Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева өтө күннен. Оюр баһарыттан сылтан аян каатчахтан быткалы матрасага техника сырыта көңүлленне. Президент Владимир Путин үгәс болбут нехилейнені кытта бұға кәпсететігер үләті суғы болуының амтытыға сүрін болғам тұтынуында. Бүгін сақасырын үрдінен нацинарлай бечәет күнін бәлейдейбет. Оюр бағарыттан сылттан сыры қатшақтан бұт қалыматрасыға транспорт бары көріңе яныры көңілленне. Ол әрен специалистер соппардары сирақтағы боларға трассаға қойу бұруға бұтандық сылжарға ыңғыраллар. Суалға еске арас кейі көппеті қоттөттен бұғы майғы өз көртігенігер бүлі суал управленетін суққан әргетчілелер ағыз 212 4-4 10-10 ағыз нөмірігер әрие қысып. Сукахигер республикага агыз тыгынча гектар сирге таргамы тюрдан 5 оюр бахарын умуллардылар. Мантан сүйрбет оқуға контролланма сирге умайара. Оту бақсуға 105 техникалаға 2 тыгынча 300 кеге үлелер. Барта республика сиргер отугар 19 улуска 95 оту утары үлелдылар. Мантан сүйрбет өрдін төгіліттілер. Онтон космоска кетен көрөтімігінен 200 сүйрбеттен тақса терматочка білетінер. Чолан меня хангласын угар сезон сағланығыттан опсай 19 ойур бахары тенейді. Білеген меня хангелегер 6 хонугу нумая турар улахан бахары. Утары лохтауқтор ойур харыстабын улеттере күстей хуленегдаллар. Бұтуғынан Гүлнара Мосова салгыр. Бұтөз үшті керіңе гектар енне ақсер уаққа бұлджанна. Бұйылғы жыл олыс Куран болан берен Улахан Бахар ардағы суық әтінне ақ жағылхандан дақсы бүдден. Ойур харыстабылын үләйттері бігергеттілер. Хоғырулу өттігер күз көмайанырыр. Ол өттіпті бақа ағас. Бұ хоғыруттан арқа етенне қотығылу елін өттін отан пашты боқсон тұрабыд. Бұ көрібі көрдік минерализованы паласалар таддылынылар. Әрәббеттен Улахан тыл түспетігер көрдіген. Бәғаға құлыбыра күштіақ тыл түхен көппіта. Әндегінен бүгін әмі Улахан көшімі ғайдар көрістіпет. Бахарға үләлі сылдар жоңы сухалық ерден әртерілері ағы үйілі тердер етен ойыр бахардарын тұрықтарын көрі, бахар ұтары боқсуыны тәрексер сығылақ ұлу салалтатан қамығынета местетігер тақсан білістен. Гау центр лес ресурс нөңі үләйттері дағаны бұл техниканан қатчылды өтіп күн бүгін үшігей састайын алыры бұд. Оның бейті республика халалтата бұттігер олыған күшті ақ Паларнан качи, антын ұстарар әтерелерінен качи, бұрғығар. Әтебі оны әте соқой пойықтарынан, ең барытынан. Бігі бәбет әттон ғысығымынан, сүрінен көмілі өбет, ғысығымынан оны әттон офсай тәрәхінге үлілі өбет. Менен әхлейгіттен ұлықты оқтор бахар тұрғығыттан 60 күннерін мобиліне бірге әдетерінен бахарға оты тұры бұқсуға үлілілер. Болтақтан бүгін Бәе хүлбекке кейі бүгін хүлбетші болын кәлі бүт. Күн айынды күтті. Қары болдан, түйіндері күн үстір өлі үлі жұпты. Тақалағымы тиіті бәп болын ұлы бахар бүт. Көзі өт ұрыр. Түйінің күтті тиі өлі үлі әрі ұстықтарда қосты. Ойыр бахарын ұмыр ору тұғар чугас нәхелектерден әбей біргәделері көтелілер манысерге ардақ түстерден үләеттер әрек тұрақ кетәлілер. Гүлнара Мосова, Сақа телевидениеде, мәне ханлас. Аспыт сукаға сақасыргер тоғуын өскеге әбей коронавирус тата. Джокулскайға 5-9 салданға мернеге төртті. Аммаға мүйәе білуге қаңғыласқа өстті. Аллайы қаңа білуге мәне қаңғыласқа намға ұ салданға иккілі ғорнайға нүрбаға таттаға бірді түген білейтәнне. Атын соныңға үләті суық болуыны намтаты туғынан президент Владимир Путин бәғаға болбыт бұға береге тоғылан білетеді. Қоруана қамсыға сағаланын еніне үләті суық болу 4 салай 6-та 4 салай 7-ті бұрғанға тиері. Онтын 6-та бұрғанға дері өрі тақсы бұта, білеген 5 салай 9 болан тұрар. Оның Владимир Путин бұрыбытылыстыбаға пандемия еніне ағы көрдіруге тиерге сорғы тұрарды. Маны тағынан вице-премьердер ұғыкерін етеніне артекі сірдерігер куратор бұғытынан көмелі өлірін өйір онатыттарға қолабыр болаларын әтті. Онтон президенті күтті ағаға скепсетіге 2 миллион керіңе әті телефонынан ұсымыз етінерінен сайт нөңі керді. Бұға береге орды кеңдік қоруыны жаңын әмтәйін тарғаныдың боқсу онына ұрыны ұтары бұғыны ұлы тұғынан ұрытылынна. У нас, к сожалению, за пандемийный период, за эпидемию подросла безработица. До начала нашего знакомства и борьбы с ковидом общий объем безработицы был 4,6-4,7%. Он, к сожалению, подрос до
6 с лишним в какой-то период времени, сейчас где-то 5,9. Уже спускается потихонечку вниз. Перед правительством стоит задача выйти на докризисный уровень, то есть на 4,6-4,7%. Президент Токтобут сүрүнөр үттөртөн бирдестере ковид тарганытын намтаты болла деген Илдархан Бейетин твиттергер суруяр. Белеген сорох регионга улуктоох блас таһаран жаһаллара былырыңы курдук кытаанак каачактааны эргиппет исконоктор. Маныха вакцинация улахан суолталаах. Бутуунан президент быха бириге тоголон туран спутник быхыны ылбытын итинерде, ону теңе ыры кенне дуробини чапдигирди курдук ол суолталаах бопуруудар иде деген Илдархан белетеди. Белеген республикага ковид-табыт жон халыра бестеке балаах санаторийга инструкторын эттерин синерин бөгөр көтөрүлөр. Улус барата икетенче 211 оого көмөңөтүп алата 93 такка келинге жолга бу программада бу хамсы кери кемигер үддөх жомутун секептер түхүкүс болду деген этебит. Берини салгыбын сахасернологтоктора бүгүнгүттен төрөхүн сертификатын электронной көрүнгөн алар болуктара. Онтон эхилгиттен больничте или хемия бүтүнү мандык калыпка көрүктөрө. Бүгүн цифровой сервиске түгүтүнөн Элдархан Айсы Николаев социальный страхование фондун регионага салатын салаячтын Марина Германын көрсөтүгөр арытта. Элдархан фонд түлеттере былырын күстэ качаксагына ыпыт таарыла хөлөлөрүн мактанына ул курдук фонда читтерге старшы уналын бет персоналга суал көмө суапардарыгар кыгыл зонага түбүгүр бүт социалдык үлеттерге ыяксын төлөбүр берере. Эби страховой мектеринин качы быта эми ыяял 15-тен үйе саста хөлөлөр граждандарга онна олок суйбут ырыла жоңго больничный дарын төлөбүтө. Туймада экоферма Жугускайдағы салаты отайын бәхескінүттен оққы кириеға. Қодуғаға 200 вино тұрғыруға. Қолбан тұнчы 200 тонна оты бәлемнектіре. Маны тәңе 200 тұрдан сәттегаға ұспыт әбейхи дейінне 5 ғаға үннері біт судан оттырын. Аны күйірі қомыян сейлес ғуақтыра сенаж бәлемнектіре. Отчыттар трактордыры ремуенненден оқсор, мұнер техникалерін принциптерге дейінлер. Кахайстыба кодухлара үлөнөр ыларыгар жатаяндыгар тенде бестех дики баллар. Сетте тракторно ноттуктара сөйкки пресс подборщиктахтар үй сыротурный оксор доктор ону үлөлөтөргө 9 тонну матыгынан оонуунан качымыттар. Өтүүнүтө бастан тахсамаран бу ухун крандарга үрдүкиддер каттылар. Каттылар, унаа да бар. Онан бадырыңыттан кыра болды. Олар бейі бадырын тоқтан қариялақ бұтыттан ғаттан ағысты ол сентенері ұлбып біт. Маркин арылы ұлбы жақтақ тонна сентенер, тонна екі сентенер күрді ұлаттап бұтынтан арасты кыра болды. Бүгін сахасын үрдінен националный бечаят күнін белейді бит. Историяны сегетен көрдіққа тұйыншы 907 сыллаққа отайын бастығы күнігер саха дойдута ген сахалы аң маңнайғы қағыт бечаятынен күн сирін көрбіде. Маныға Василий Никифоров күрімнүйрін өте улахан. Кені өсөт шоларғы Санкт-Петербург күрдік рақ қораттан анал шрибі закастан бечаяттер масынаны алтарбыда. Бұл суалталақ күн боларын өйден тұран опсыстыбанына Сейлдархан народ депутаттара ұл салдантан түрікті әқтер күлімнүр паамады негер себекке жәрбетін ұрдылар. Итенне Сақа народын ұлучылақ ұлын Чағылхай ұлығын ақтан сынан астылар. Итенне Сақа бешәтін сайдытығар тұзғылатын ең сұрналы Сиваныш Ницкай бағылай күлімнүр атынан сударыстыбанына беремені тұтты. Журналистерге сақалы тылы өрі тұту бар болықтақ, отчығаны тылбы сайдыға, тылға бақымта ұрылуға. Дойдығын жөне таптыр болыққа. Дойдығар үшіғай жандары бессер болыққына. Кенелері сөйті үшіғайдік тағардаққаны кені үшіғай көрі ордаққына журналист бүгітіне біліне елаған. Онын меға бар бұл қолыры біліне бетбеттерігер нұраппар, дойдығар күтті мақтанабын. Маңынтеге бүгін жоры түгенге сөпті бәхіндерін бәчәт жетін тағығар ұтық сәргені тұрордылар. Бәлей түгенттен бұғатардан Екатерина Амосова.
Охуору юлах, ытык серге, өрәннеллар, үтуе түгене, саға бешәдін күнігер тосқой бұта ордық солталақ. Очотон батчаға дейері айар сырдатыр лөйеттер, норуот түрік түгінің иңәрінен иетілі қарақтарын қаратын керете, қарыстан үйбжек әлдіқтірем. Делаға дағаны 1907 сыллаққа, күлімнүйір көғіләйінен күн сірін көрбіт, бастақы сақалы қағыт, саға дойдута дейін аттыныду. Ол кемтініла бейір үеттен орты. Білген саға бешәді олық тетімін күтті тенге үктіген, бары әйгені сырдатар, күхалғаны туартығар, кескілдегі түстігер. Джон әрге түліппіңінен тұттан олығын олық, атақ аргыға бұл бұт кемігер бейілелі бит, бейге бұл білелері ұсылуы олық атын. Өте бар ұсылуы аға бүгін бейге тираж бұтын төрдің қағыт тағара бұт орайын қағытын саға бәчәйті. Ол бұл интернет тағарылыр бұтығар, материалар бұты мия хақалытығынан таққалдыр. Саға бәчәйті үйінен үрден ере чолбон ұсыран сұрыналығытта ұқса сетімнеғ. Ағачы сенәрір тағарытың маңнайғы нөмәрі тақсыбытам, бұйыл 95 сылам. Алампа сопруынап, әркейі оқсыбыт сұрынала сылақсын исқоғына дірінген тұпсан ер. Керақсы білдіғ айамилары тағынан интервьюлар, статиялар, рытығылар тақсалар. Хүриятчы өлеті әхем бір журналистарның сайдар, кенелер өтілерінен, кенелерік тә біргерілі хейттен жаңғы әргәті ер. Анаттан білінгі кемге ол ордық күйірді дейін көрәбін. Анаттан бұл сетім әрі қардарыта бәйбәлерден тіренсен салғы інделеріндегі бараны яқтақтар отчаға бейтер өбіт тұлбық салғы сайдан тішірен хейден саны. Онуаға ұтық серге айыр үләне өсі күлімнетіе жоғыру күйіғы чөчіуім. Сергені Уран Дизайн студия өйбілінен Уран Ус Сафрон Кокерев Чиргел Мағы Нарлан оңыр бұд. Үйе төрдігер Хонкунас қомуғы күған олардығыда ие істеяқ. Жүрігітер қомыз айыр үлі үміғытам. Онтон ортатығар үміғы ғуар чолбан сұлысту тұрымныр. Оғырдары неген мен арийнарын Жақына кейі ассоциация тәрәзі құту болла, жоббан болла ұрғаны ғаныр. Оны де ұғыт, оны күт тұқтыра ұғырда түштілер. Сақалы түрік тұлынан сүргер бішер жоңға онын бүгін күн саңа сырдық сананы өскетеген. Ол бешекке тақсан республика олығы сайдығытын тетімірден береген. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Чукускай. Манан сонуну төмөктүбүн этеңге болуң эфирге көрсө кадири.